Nii. Tere! Mina olen siis Allan Jaakus, Lääne-Virumaa koheliste eestvedaja, eeskõneleja. Ja ma teen sissejuhatuseks, kuna te kõik nüüd ilusas teed endale kohvi, teepeite ja kõhud on mingil määral täis, mitte väga täis võib-olla, aga see on väga hea sellepärast, et me teeme sellise minutilise sissejuhatava hingamise kava. See hingamise kava on mõeldud tuleviku laste jaoks, just nende laste jaoks, kes tulevad unise peaga kooli ja pea mitte kuidagi moodi ei võtta seda tarkust vastu. Selleks on vaja ajule anda hapnikku. Ja tegelikult ega meie oleme ka lapsed siis, et natuke edasi jõudnud. Ja ka meil oleks vaja meeli teadada ja teeme siis niimoodi, et anname ajule hapnikku. See on hästi lihtne, muidu tehevad lapsed seda püsti, aga meie istume ja teeme nii, et meie käed oleks kohaks vabad. Ja esimene harjutus on, et lööme käed plaksiga kohaks. Te tunnete, et biopesad siit natukene teravaks. See on, me ärritasime inimese kompimismeel. Kompimismeel, hästi hea, see on, me teritasime selle meele. See kõik on tegelikult üks meelelahutus. Meelelahutus ongi see, et me andsime kõikidele inimese viiele meelele, anname mingisuguse positiivse ja sellise energiaallika. Järgmine liigutus viime õlad hästi taha. Ja olete kunagi proovinud, et nii kaugele viime õlad, et krõbi läbi, krõpsuga, selli koog, et krõps. Minu käis krõps ära. See me teeme need sõlmed lahti ja nüüd käib meil nii-öelda, käib nagu öelda alt, käib üles ja ülevalt alla informatsioon. Nii, nüüd viime õlad üles ja hingame sisse. Ja laseme. Sellega me anname nendele kopsu üleval on alveoolid, mida tegelikult mitte väga halva rikastatakse apnikuga. Sellepärast, et kogu aeg hingame ainult pingmisel ja kui me korraks niimoodi õhu ülesse nendes ülemistesse tipudesse laseme, siis ka nema saavad selle apniku kätte. Ja kui te öösel, te teinekord ärkate ülesse, öösel, ja tunnete, et ei tule uni peale või õhtul ei tule uni peale, siis vanades igamaades on selline õpetus. Igate öösel üks kord lõpuni sisse ja välja tagasi. Uni on kohe peale. Kohelt ei saa üldse aru, kuidas, kus tuli see uni. Ja tegelikult idamaades peabki olema nii, et aetakse lapsed, aetakse öösel kolla üles. Sellepärast, et nad hingaksid täielikult sisse ennast, hingaks välja. See on kohe ette nähtud selleks, et tuleb uuesti parem uni ja organism saab selle vajaliku apniku kätte öösel, kas või kolla. Nii, nüüd oleme ilusasti selle ära teinud. Nüüd teeme harjutuse peale, viime peale ühele poole. Niimoodi viime teisele poole. Kui mul kaelud on, viime üles ja viime alla. Teeme silmadega ühele poole ja teisele. Mis me sellega saime? Me saime sellega oma nägemise, oma nägemis meele. Saime nii-öelda turgutatud, et kogu see maailma tunnetus, meie aistmine, meie kuulmine, need on antud nagu funksioon nendele uuesti, kui me lahti teinud need teed. Ja viime kohaks veel õlad üles. Hingame veel kohe sisse. Ja kuna me püsti ei ole, siis me teeme sellise põrema asja veel. Viime õlad ette ja hingame välja. Katsume siis 10 sekundit ilma õuna. Nii, ja harjutus lõpeb jälle ilusasti. Lööme käed kokku. Tunnete seda mõnusat tunnet biopesades ja tegude kokke päeva ajal. Kõike paremat teile.